DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Hai hai hai. Damarian. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Good afternoon po sa mga nakatutok sa DZGB. May kuryente na, wala pang kuryente. So iba po, may signal na. Si Ate Marcia may signal na. Ang cellphone nakatext na. Nakatext na ang daraga. Kaya na hapon sa kuya. Nakatext sa sudaragas ako. Salamat po sa nagpapaabot nin donasyon sa DZGB. Pasalamatan tan sa tuyang mga donors. Big Boy Car Wash, owned and managed by Mr. Magallanes family. Taga Washington Drive, Legazpi City, 6,000 pesos. Anonymous po, parang barangay 8 Washington Drive, Legazpi, 3,000 pesos. Mon and Marge, Rawis, Legazpi, 2,000 pesos. Ha? At saka salamat tabi kay Mr. and Mrs. Arnold Aiki. Oy, Nold! Maray na hapon tabi, amigo. Long time no siya, ha? 5,000 pesos. Diyan tabi isa bunga. Total po running kan sa tuya tabing donasyon 16,000 pesos mga tugang. Kaya po bukas po ang samuyang istasyon para po sa inyong mga cash donation. Para po mga tugang sa kinakaipuhan na tabang niya to sa mga tinamaan kan bagyo. Mga tinamaan kan bagyo tabi na si Rolly. Padagos po ang samuya digding Operation Tulong. DZGB Operation Tulong. Sugos tabi na gusto magtabang. Makibisit na lang po sa DZGB kay Ate Shirley. Boda announce mi man mga no rin sa bangko. Boda kung ano tabing mga kung paano ko makapadara tabi. Kan sa inyong mga donasyon kung kamo tabi nasa abroad ano. Big pa-finalize mi lang kung paano kamo makapadara tabi kan sa inyong mga ano ini. Kan sa inyong tabing mga cash donation ano. Okay. May kuryente naman sa binanuan man eh. May kuryente na sa binanuan. Ora man. Wara nga kani wara man baga di ba kaya halawig na dai po okay ang tanog ko man sa on the air baka man ako pungag maibog kaya ang sakuyang kwan maibogan sa kuya na ano ini maibogan sa kuya na face mask ade pwedeng kaputan mo muna ni face mask ko. Madali lang po mabawas pero okay man nasasabutan man okay man maibog kaya sa kuyang face mask pasensya na po kamo. Okay. O bueno, sandali mangungumusta kita sa kuryente. Taga Subago, nagapod sa ko si Madam nagapod tabi sa kuya si Madam na Nilda Sumera ng National Grid Corporation of the Philippines. Tas hindaman ang nag-supply nin kuryente sa APEC ang kuwampalan Ate Babes Arancillo, ang NGCP, igapalan ki 47 towers na nagkatiriwi. Imagine man 47 towers tabi. Kasarabay pa sa iba pang mga bagay-bagay na nadistroso, nagkapurotol na mga high tension wires. Salbatana, Haloy pa lang talaga ni Ate Babes na pangyayaring iniom. Ngunyan, apera ka iyan, so iba mga tugang na mga dahil nakakatrabaho ang NGCP na nakasubmerge mga tugang sa tubig baha so tower man na-imagine mo na sa may bato man sa may bato na buwa area yan ako na yan sa First District going to Camsor rice field baga yan nagbabangka man sumasarakat sa tower buda sa mga irahayo na gamit yaon po duman mga tugang sa gilid kan tinampo dahil mo nakakaabanti sa tower kulang ang pag-iisip ko man kung kulang ang nahangos kong oxygen. Pagkakapos akong paros. Bata na ko tanggalong pwede ang mask ko dahil sabit ko digi sa announcer sa bot. Madali lang Nga ni masabutan mo tabi Ate Babes Arancillo, kung rin magakuryente,
tampag kuryente kan APEC, nakadepende tabi sa NGCP. Ano? O, madali lang ta. Apudan ta mga tugang ang tagapagtaram kang NGCP, Madam Nilda Sumera. Ha? Aramon ta daw, kung kumusta po mga tugang an sitwasyon ngunyan kang NGCP. General, imagine 47 mga tugang na towers, base po duman sa Facebook kang NGCP. And aside from that, submerge mga tugang an mga tower na nagkap biringkong kan bagyo. Yaon tabi si Madam Nilda Sumera kang NGCP. Siya na magpaliwanag ta. Kung ako mapaliwanag man, ma-apply na ako sa NGCP. Ma'am Nilda, maray na hapon tabi. Maray na hapon man, Sir Henry. Opo. Maray rahay na hapon ta, maliwanag pa. Iyo nga ni, maski medyo nagulpi kita kang bagyo, pero may baga maray an aldaw ta mga Bicolano. Adi, Diyos paray permi. Di ba? Inot permi ang Diyos. Iyo po, Sir. Opo. Dati lang, inuton ta, pero yan tayo yan ang source of all. Yes, opo. Ma'am Nilda, tayo daw po kami ki general situation ngunyan, kan sitwasyon tabi kan NGCP towers, as in iba pang facilities, na yaon po sa may parte kan Bicol region. Go ahead po. Okay, Sir. Inuton ta na lang, Sir, dyan sa Albay. Opo. Sa digdi sa Camarines-Sur, may mga partially na na-restore na po digdi, pero sa parting Albay and Sorsogon, we are still working on it. Aha. So, ngunyan na hapon, Sir, nagkakaiwan na kami. Dahil itong, Sir, nawara siya sa grid yung Albay and Sorsogon. Dahil itong mga tore na nadangog ko nga ni Sir sa ending kang Opo. 47 towers na toppled siya. Ang kadaklan ka to, Sir, yan dyan sa Baaw, Bula, Nabwa, kung saan baha pa siyang yan. Oo. So, iyan ang kumbaga, main line siya, Sir, highway kang kuryente na supposedly, Sir, papunta sana dyan sa Albay. Iyo po. Oho. Kaya, sa ngunyan, Sir, ang sarong remedyo na naisip kang NGCP, yung aning islanding operation kang Bacman, na yan dyan ngunyan sa Sorsogon, kung saan pwede sindang mag-generate ng power para masuplayan po ang Albay and Sorsogon. Oo. So, ini ma'am ang nahiling po ngunya nagari pinakamaday na inot ko ng gibuhon para kita magkuang kuryente sa Bacman and magkaigwa po ang Sorsogon in Albay as of now. Tama. Opo, Sir. Parang alternate solution for the moment. Although okay. ano lang muna yan, Sir, parang temporarily, we will be temporary sourcing power through Daraga substation na isusupply kang Bacman. Oho. So Daraga substation, ma'am, dahil man na-damage ano? Dahil man kitang problema naman. Dayman po siya. Actually, Sir, naka-ready na rin siya para mag-receive ka itong i-generate kang Bacman and then makapag-distribute din po, Sir, sa Albay and then sa Sorsogon. Ayun, okay. So kumusta po ang sitwasyon mo niyan, ang proseso na ginigibo po ka NGCP para mapakarahay na ma-connect ang Bacman to Sorsogon in Albay tabi, Ma'am Nilda? Okay. Ngunyan, Sir, sa ngunyan na nagulay kita, naghalil ako naman sa meeting, kaulay may so APEC, so Surayco 1, Surayco 2, and yung igwa dyan duwang directly connected customer sa Albay na possible na makakaiba naman sa first loading kang Bacman. Maghalat-halat na lang kita, Sir, ng diit na panahon na i-expecta na hopefully, Sir, sa aga or sa susunod magkakaiwan na, Sir, kaysa para Sir, na hinahalata na maayos itong Naga-Daraga to 30 kV line para makasynchronize ulit kita sa Luzon grid. Ayun. Okay. So ini po na Bacman source niya to, kaya pong supply ng kuryente ang Albay and Sorsogon, tabi, Ma'am Nilda? Tama ka, Sir. Baka nga ni pag in full swing na yung generation niya, pwede pa siyang makapag-share digdi sa Camsor. Ayun. Sa part ka yan. Kaya, although, Sir, ang process ka yan medyo
slowly po, gradual po yung paglo-loading data. Siyempre sir, yung mga equipment, baka Iyo. kung automatic mo yan, i-connect yan, kung high voltage masyado, dakula Oo. sa power. Kaya, Oo. yan sir, gradual yan ang gigibuhon. Kaya nga ni po, permi kami nakikiulay sa APEC and then Soreco and Soreco 1 and 2 para po sa ginigibong sequence, yung sequencer kang energization. I see, okay. So ang posible para sa nagdadangog baka magharalat na mag-arasa naman, posible po na sa aga, Sabado, makasupply po ang Bachmann line pasiring po sa substation dyan sa Daragatabi. Ma'am Nilda? I-confirm ko pa yan sa imo sir, tangon yan dahil patapos ang Day meeting pa. po sa Bachmann. Day pa. Okay. Dahil kita sir magtaong full hope, tabaka dyan ka yan. Anyway sir, we are doing our best na we are hopeful na magkakaigwan na talaga kita sir ngunya na weekend ng kuryente dyan sa Albayan Ayun. Sorsogon. Okay, so- Sana sir, aram ko sir yung mga cooperative naghahanda naman sila. Sabi nga ni yung Washington sa Kabitaan, naka-ready na tayo yan ang main bulk kang kuryente dyan sa Albayan, dyan sir, sa duwang loading station. Opo. Okay. Opo. So basta sa mga listeners tangon niya, buda sa nakatutok po sa Facebook Live niya mo, dahil lang mag-asa mo na hata. Pigigibo ang gabos. Baka ngunya na weekend or baka next week, basta ang kuryente po, maabot na lang digdi oras na ma-falish na ang gabos na kinakaipuhan na proseso. Ma'am Nilda, Tama sir. Sir, ang mga workers kang NGCP, inaano mi man sir, we care for the safety. Yes, Pag yes. itong itong mga submerged mga lampas tao, delikado man yan sir sa mga tao, sa mga mga Iyo po. empleyado. Iyo po. Baka yan kayan, putik yan, pag lusong mo duman, dahil ka na makahali duman ta, nabaon ka na sa Iyo, So, masyadong delikado. Pero sir, kung mapapansin mo, gabos na parte kang mga materials na kaipuhan sa repair, nasa gilid na po siya, gabos kang tinampo. Habang naghahalat na mabawasan ng tubig, ang manpower augmentation, ang ginibo man nila, naghakot na sila kang gabos na kaipuhan nila Iyo. sa pag-restore po. Iyo. Imagine ko, Ma'am Nilda, ang sakripisyo kan sa tuyang mga tauhan sa NGCP. Imagine, yaong kasagilid kan, yaong kasagilid kan tinampo, mabalyo ka duman sa ibong para magtrabaho, mananggad, hararum ang tubig, and baka, kung umpa dyan sa tubig, mananggad, Grabing kadifisilan po talaga ang sakripisyo kan mga trabahador, Apo. Actually sir, may mga nagrenta sila ng bangka para maisakay ninda itong mga insulator, itong mga kaipuhan kang towers na para maidara ninda duman sa site, sa tahaw kang Grabe. na oras na magbaba na siya. Although sir, mga trained man sila sir, mga skilled na yan. Talagang sa typhoon, aram na ninda sir ang mga gigibuhon ninda. Kung baga, yun na yan, ang parte na yan sir kang trabaho po ninda. Iyo, okay. Basta ang suporta sir kang NGCP management 100%, yung ninda, yung mga protective na gamit ninda, yaon, ang pagkakaninda, pigdadara sa site para dahil na sila magpara problema kayan. And then yung medical ninda, yung mga medical, yung present state ninda, bago sila mag-depart sa digdi sa office, may mga medical team digdi sir, hali sa Visayas and North Luzon, yaon digdi ang doktor ninda, saka mga nurses, kaiba ninda po nung magpunta sila digdi. I see. So ang trabahador na po dyan, pigyo ko anin hali sa Mindanao and Visaya region? Yes, yung augmentation, sir, itong hali sa, itong nagtabang sa muya, sir, kang Typhoon Quinta, na apat na line crew, dahil na sinda nakauli. Kung baga, diretso na sinda, and then may dinagdag pa. Tapos yung sa Mindanao naman, iuman. Bali, yung ibang team duman sa Batangas sa Batangas Port, sa iba po dyan sa Matnog. Dyan, so mga tapos yung mga coordination sa entry ninda, pig-arrangement man po sa mga PDRMO para madali po yung paglaog ninda digdi sa Bicol region. I see. Okay. So with that kind of with the so extend po kang damage sa tuyang mga transmission towers and mga power lines,
gari halawig madam na bulan ano bago kita makabalik sa normal na sitwasyon ta. Ang ano sir, babang ano sir, sa ngunyan, ang ginigibo talaga sir, puro temporary, ano lang, temporary, ang pag-repair kang ano, para maibalik, maitao tulos ang kuryente sa consumer. Tapos ang pag-repair kayan sir, saka na lang po yung gigibuhon, pagkatapos na ma-restore na so, kuryente po sa gabos na distribution utility and then yung mga directly connected customer. May estimate. Haloy-haloy yan, sir, gigibuhon ta. Ang unya na panahon, sir, itong Typhoon Nina, Typhoon Tisoy, dahil pa si sir na natatapos. Talaga? Tapos, wala naman. Kasi, sir, ang diet na problema, may minsan yung mga sa landowner. May diit na nasinda na abo nindang magpagalaw kang mga daga ninda iyo man ang source of income ninda kaya iyo yan ang mga na encounter ming problema during the construction na kang mga towers. I see. Okay. So talagang kung ano, bata iguana na sana day magtama sa tuya ning masunod si Tonyo. Si Tonyo sir. Sana day naman ni Tasus ko. Matunaw na lang sana siya sir. Iyo. Okay, Ma'am Nilda, na-appreciate niya mo tabi na ngunyang ko lang na nasasabutan niya mo ang sitwasyon kan sa tuya tabing mga kamo sa NGCP nagtatrabaho pero sabi nga ni, nahiling po sa effort, nindo, at least kung yan may temporary solution na nailing, makatap kita sa Bacman para po masupplyan kikuryente ang Albay and Sorsogon area. With that, ano po ma'am ang sa tuyang mensahe sa gabos niya to na mga nagdananggong ngunyan? Hali po sa NGCP. Okay, sir. Nagpapasalamat kami at least na sa tabang po nindo, sir, sa mga media, nakakatabang sa pagpapaliwanag, pagpaintindi kang present situation kang NGCP. So, ano ini, kumbaga, this is nature's way of bringing sa tuya, sir. Kaya dahil kita masyado kumbaga sir yung mga side comment na mentras na dapat ihigusan sa mga tao nakakadagdag lugod yan sir sa na de-demoralizing data despite na higus ang pinapailing ninda parang ina-appreciate kang community yung mga kayan kaya kung as much as possible mag-intindi na lang po kita iwasan ta na lang po itong mga nagtataon ng mga hindi magayon na mga komento halos po si Sir Baga sir ang gustong magdigdi halimbawa may mga taga Visayas, taga Mindanao magdigdi sila para ma-bring back ang kuryente digdi sa area ta kaya sana siguro po talagang understanding po ang kaipuhan ta sa mga nagdadangog po sa tuman sir. Okay, Ma'am Nilda, dahil ko na po pagparao ko parang pang oras mo, taram ko busy po kamo, salamaton po maray, digdi po sa imo sa DCGB. Mabuhay po kamo sa NGCP. Sir, kumusta na lang si Father Dado? Ayo pala si Father Dado saan po siya na-assign? Australia? Sa Sydney po. Sydney, Australia. Maray sa Sydney, tayo nagabagyo, sir, ang hailstorm naman, sir. Hailstorm, oo. Father Dado, ano po ang person ni Father Dado, Ma'am Nilda? Diyos Dado ang pangalan niya. Pero Dado ang tawag sa kanya duman sa apelyido. Apelyido po. Apelyido niya. Apelyido po. Thank you po. Yes, salamat po. Salamat Ma'am Nilda. Mabuhay po. Alright, thank you. Alright, thank you. Mga tugang Ma'am Nilda Sumera. Yan talaga man ginibuto talagang pagit na kasabong aga, naging sentro ini kihururon. Naging sentro ini kan sa muyang hururon. May mga side comments mananggad. Ako nga man talaga, namimiss ko man talaga so pahayag kang NGCP. Pero nga nindo Kaya, pon ngunyan, apresyaron ta, mga tugang trabaho tabi kan NGCP ta. Kung man talaga ako since the typhoon typhoon Rolly maka-apektar po sa tuya a day before kang aldaw na iyan asin magin ngunyan
Sige man ang trabaho ninda. Kaya lang, yung ito namin Mr. Tabi, naarog ka itong mga paliwanag ni Madam Nilda. Yan. Okay? So, klarado po yan ha, mga tugang. Suportaran tamananggan ini na mga workers, buda NGCP, ta medyo, pag nakukomentaryuhan, buda medyo, nagdi-demoralize man mani, bata paragal na, dagitan mo pa. Di ba? Paragal na, mga tugang, dagitan mo pa. Di ba? Oh, kung uni po good news. Mani, ulitin ko lang sa good news ha. Sabi, Father Dado, maray na hapon tabi isay mo dyan sa Australia. Sabi tabi ni Ma'am Nilda Sumera, ang kuryente, pinag-workout mo niyan mani. Bakman to Albay in Sorsogon. Hopefully, iyan naman, may matararaman. Sabi nga sa Sabado o sa Domingo, bako po nga ni arog ka iyan. Tayan po, dahil pwedeng hidalion iyan. Hopefully. Anong Bicol kang hopefully mani? Gapunta kang sarapayon ka dyan. Posible na mangyari o inaasahan ta, pinag-aasahan, posible kung matapos ang trabaho, ang kuryente baka magbalik weekend, no rin ang weekend, mani. Matapos ang simana, ngunyan, Sabado, or baka Sunday, we do not know, tabi ano. Pero dengo na kita mag-aram po nindo mga tugang, iyan ang sabuton tang marayta. Kita baga rin, winarusong-gusong baga kita kan bagyo. Di ba? Oh. Tapos, imagine iyan na mga nagpipikat dyan sa, aram mo ang pikat man, nagpipikat, iyan nagpipikat dyan, mga tugang sa mga tower na iyan, nagpipikat sa mga tower na iyan. Grabe tabi ang problema kaan man Imagine nagtutulay-tulay ka dyan sa alang kauro na tower ng pauduman sa ibong na tower. Di ba? Nagtutulay-tulay ka man Tapos nailing mo sa baba, tubig, labaw si mo. Oh. Ang sakripisyo ka iyan, di ba? Dahil ka makakabalyo, mabang ka kahali sa gilid kan tinampo, pasiring duman hanggang sa ngunyan, submerge mga tugang ang lugar. We really salute to them, more power to them. Yes. Okay? Salamat po. Sabi kan texter ta. Sabi ni Renen, orasyon lamang VP sa NGCP, APIC, and other electric cooperative. Iyo po, iyo tabi yan mga tugang ang gusto niya to na. Takasabong aga, medyo mananggan. May nagarapod. Ako man, nahidaw ko man talaga sa NGCP. Kay puhan ko man talaga ki paliwanag. Ito ang good news. Baka makabalik tan second district man ready an substation mag-receive nin kuryente. Pag nag-abot tabi ang kuryente, ba na hindi ako pagpara-estresa ha? Tadya naman kan, Henry M. Ting kuryente din sa mo, no rin ka mailaw sa purok ono. Mga tugang sa tuya tabi na suportaran, sa tuya tabing ayuson, ang mga dapat na suportaran na mga linemen na mga mahigoson. Linemen kanin GCP sa tuyang ipangadji na day madiskwedo sinda mga tugang maging safe ang giraray kan mga dapat nagibuhon. Kasay ng pagsakat-sakat dyan po sa mga tower na haralang kawunon, matulay-tulay ka pa sa mga PC na darakulaon. Mabalyo ka naman sa ibang tower para sa reparohon ang mga insulators na mga matagason. Insulators na mga malainon, insulator na di kuryente, iyan mga tugang ang nagadaling kuryente na makusugon. And huli na nga ni sa tuyang inahagad tabi nakitaman ng mga paradangog. Di man dapat kita na magparahidaw-hidaw halatuntanas ng abot ang kuryente ta makahirakon. Kan sakripisyo kan mga linemen na nagsarakat-sakat sa mga poste ang pamatikan mga malainon. Bata bagayan mani gari masarambulan ng harayo sendang agom. Pumpa sa kinta din nakauli kaya napadagos nagtrabaho kaya tabi ang pagtios mampagalunonon.
Ang pagkabanggi, garibagang maliputon, siyan sa imong himil-himilon, alangan manan sa imong katanin na kapalalaki, nagpikat man sa poste na mga matagason. Alangan man akupon mo, an sa imong kapulain man na nagtatrabaho, ngaya padikita na sa nata, bata maliputon. Iyan ang gadang pagibuhon, tayan mga tugang kichismison, an sa imong pag-iriba, uto ngaya pa din sa tong pag-iriba, kasubangi ngaya, anduwa ngaya sweeton. Kaya tabi kita mga tugang sa tuyang sabuton ang sitwasyon. Ining mga trabahador na ini buwis nin buhay an sa indang pinagigibo para sa namaliwanagan ang sa tuyang kapalibutan. Ang mga taong ini sa tuya tabing umawon, sa tuyang pasalamatan, sa tuyang saluduhan dahil ang tabi sinda talagang tunay ngunya na panahon na ini sa tuyang pinagihidaw. Ang liwanag kang kuryente, ang liwanag kang bumbilya, ang liwanag kang mga bagay-bagay na dapat nyatong masabutan. Kaya tabi din na magparareklamo kung ibang kuryente na magabot sa tuya digdi sa segundo distrito. Kita man na mga taga segundo distrito, magpasalamat kita sa mahal na Diyos tan sa tuyang distrito din na gulpitabi kan Bagyo. Pareho nang gad ka na eksperyensyan sa primer distrito, budas tercer distrito ng mga poste kan apik na ngaya kaya na gayo. An apik mga tugang ngunyan dakulang problema talagang an mga poste turumbahon pa buda ani battery so na. Kaya nga ni an ibang mga NGCP, Buda Electric Cooperative, nagtatarabang na nag-arabot na sa Legazpi kan minaging aldaw pa. Tanganing asikasuhon ang mga poste na triko dapat anuson, ang poste na nabari dapat salidahan, ang posting tirildongon dapat na ayoson. Ang poste na inot nang nagtagili dapat tabing batanuson dahil ang iyan mga tugang an sa tuyang ladawan. Din pagiging resilient kan sa tuyang mga albayano sa anong manabagyo, kaya po mga tugang gari haloy-haloy pa ang sa tuyang aabutan. Sabi nga ni Leslie Capos, kang apik sambulan hanggang 2 bulan. Baka tabi magabot ang Pasko, igapang lugar ding kuryente, kaya tabi ang payota dapat relax-relax sa naman. Kami man tabing may mga magkakakuryente, dapat ay magparapirikon-pikon, ay magparakarantyaw, ta kita pasalamat kita, tali kita nagulpikan bagyo na makusugon pa man. Alagad ining diklom na ini sa tuyang inahagad na dapat mga tugang paliwanagan. Tandiklom na ini, siyerte sigurado, bata bagang panahon ta, malipot-lipot na gayo. An mag-aragom-agom, gari paburo na gayo, gari nga agom ang lipot, pertihonon baga, magburbingkit lamang, kan dakulang bunot na ini, o. Ining dakula na bunot na ini, budanyog na ini, o bunot ng tanang nga agom, kaya dapat bingkiton mo. 15, 17, bago mag-alas 4. Ano Sa oras? bagong labanan, Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020.
Andyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Nganing matauaning solusyon ang mga agyat na kang global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ning Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Barangkiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go education. Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Di kalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actimed Generics. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-oral daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumari ng pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original, may tapang na di susuko. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat
Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alright, thank you, Manny. Kuya Manny, salamat po, Kuya Manny. Maray ba nangaran? Anong maray ba nangaran sa radyo man? Gusto ko nga Kuya Hen. Kampanahon baga, mga reporters kami kayo, ang usok ito rapudan sa radyo. Tito, ano man eh? Tito Art, Tito John V, Tito Ariel, Tito Sophie. Si Sophie, bako ito Tito? Nana Sophie siya. Tita Ampi, di ba? Ano naman rin napura? Ano napura mo yan? Daddy Hen. Are, good afternoon, Tabi Father Jing Pinilya. Salamat, Tabi Padre. Maray na hapon, Tabi, sa imo. Ulitong ko lang sa pangungumusta, Tabi, kay Father Dado dyan sa Sydney, Australia. Yan. Ang paguna ko, Padre, napilyin mo, Dado. Ngaran mo pala na yan, Padre. Taka ito kaya kansaday pa kami, ang mga apon sa padi, apelyido man eh. Ngaya Father Maceda, araw gaya. Kung father kung ano. Kaya ito,
Father Buda ang ngaran. Ngunyan baga, first name na, di ba? Ngayon, Father Manny, aro Father Jing. Ikapalan tabi, Father Dado, Diyos Dado kapalan po. Padado-dado kang kodoton. Maray na po tabi. Sendo dyan sa Australia. Okay? Alright. Sandali, tamaya po. Hello, good afternoon. Good afternoon, Henry. Si Ay, Manay. Kapitan, maray na po tabi. Po, Nori na lamang si Ilo. Taray din na baga si Pedro Por. arog kayo ni Manay. So, in GCP, mako apong kuryente sa Bakman. Oh, ngunyan, ang sabi ni Ma'am Nilda Sumera kasabago sa interview ta, baka daw ngunyan na weekend o baka next week. Bako lang sure, pero pigigibo pa ang gabos na makasupply tulos ng kuryente. Madaling sabi, Nori lamang ang pinakamadaling. Ano po? Ano? Sa madaling sabi, Nori lamang ang pinakamadali. Sa madaling sabi po, dahil pigtaong aldaw. Habo man nila magtuga, baka magkaigwang full soap ang mga tao mananggad, baka madagit naman. Grabing pagtios, me. Iyo Ilo baga. talagang kaipuhan, me. Oh. Ay ako, ay sus ko manay, ara mo manay, Yuli. Ang problema ko naman kayo, sa Domingo, ding kuryente, mama naman ako sa pagkurukuso. Yung nga ni. Oh, saka? Kuso ang baga. Ata na nga ni. Pag-ibog-ibog ka anong papel, mano-mano. Ata na nga ni. Kaya, sana, magibang kipagin na ma-transfer, magpag kitang kuryente sa Bakman muna para sa second Iyo nga ni. district. Iyo nga ni. Ano sana nga ni? Sana, ano? Iyo po. Sana, magibuan tulos, ha? Oh, iyo. Opo. Salamat, Henry. Salamat po, Kap. Okay, manayuli ke. Ara mo man eh. Ang totoo tabi, Father Jing. Ako ngunyan man eh, problemado. Parang urong ngarak-ngak sa nako. Tas aga Sabado. Problema ko naman, pag Domingo na naman. Takan Domingo, day po ako nakasiring man eh. Nagbagyo baga kan Domingo, Sabado. Nadubli so tambak duman sa bugtakan me. Saka Jing, doroble Jing, batay gwa na naman, sus kung salbatan ng pangyayari, dahil manlugod mangyari ikang Antonyong buyon ka, pumurupundo ka dyan, sa aga Domingo, o sa aga Sabado, Domingo mani, duwang simanang tambak duman. Anong gib? Ala, saka, manual man, mamanwalon mo ang kuro koso. Mamanwalon mo ang kuro koso, magkarulugan kayo ng kamuta. Salbata ng pangyayari sa maabaka. Kaya, medyo, nagyan-gan sa pamati ko, kan sabi ni Madam Nilda, baka ngayon niya na weekend, makasupply kitang kuryente. Iyan po, in Bakman to substation pa sana yan. Sabi kan APEC, ready da tabi isinda sa substation na mag-supply nin kuryente sa mga harong. Kung makasupply ang NGCP. Iyan ang alatunta. Pero dahil po nagtawag definite na aldaw kung noarin mga tugang. Ta sabi ni Ma'am Nilda, dahil niya kita, baka ngayon makatao kita ki false hope sa satuyang mga kababayan, di, madadagit na naman ka mukhang. Kasi bago nga nang aga, narabasana kan kuro komentaryo so kan iba na para dangog. Ta kaya, ginibuang ko ng paging makauron si Ma'am Nilda. Kaya, nasasabutan nindang gusto kong sabiyon. Opo. Nasasabutan mo man eh. Gari ko magabot ang Domingo man eh. Problema talaga ini. Ang problema Sir kan Bakman, tana dai pa su genset ninda para mag-power up kan gamit ninda. Di hagaan man eh. Ano ito? Ano sa abod ka? Ano sa pigbibirahan baga? Pigbibirahan baga ang kuryente ka? Henry, kwaon mo si baby girl na maglaba. Ay, day ka daw ka na. Ano kaya? Papalabon mo si baby girl, di.
Nagkasapangan ang dumang kasi misis. Bata si baby girl, matabilo nun ito. Hindi ka matagal naman. Pigtamangan ka, nagrig ka pa. Baka masabi si Mrs. O, si Seka, natat naglaba-laba ka dyan. Baka ikaw kaya pigtaman na nagtaman ka man, magtamangan naman, dagit ka pa, ikagurok ka ni. Dakulang problema. Pero mga tugang, seriously speaking, kapatid. Iyan po na mga taga First District, mga taga Third, na daing kuryente ngunyan. Isabay ta po, mga tugang sa satuya na, ako, bago ako magkaturog. Oral daw ang paid ko bago ako magkaturog mani. Ever since, tinuro sa muya kan magurang ko, kang ina ako, buda kan nama ako. Tinuro sa muya, tinod kami, bago magkaturog, pipa pangadji kami kaan mani. Pagmata, mapangadji ka na naman. Angelos pa ka ito, tinuro sa muya kang ina, so ina, minanganganam, alas ay sulatin bagang Angelos. Hanggang ngunyan, darami tabi sa pagdakula na bago magkaturog, mga G. Naipapasa ko man sa mga aki. Bago magkaturog, mag-pray, magmata, mag-short prayer naman. Iyan. Isabay ta sa pangadji ining mga nawarang kiharong na maging makaskas po mga tugang sa indang pagbangon. Diba? Kaya nga ni kami sa DCGB, nangangapudan po nin sa indong donasyon para po sa sainda, kita po matarabangan girara. Ha? Mani, nagsimbag naman si Father Jing. Sabi ni Father Jing, opo, nasasabutan niya mo. Mauli na ako, nasabutan ni Padre, okay na. Salamat po, mga tugang, mabalik ako sa aga, 5 to 7 in the morning, sa programang Morning Hear It. Goodbye! God bless us all. Ingat po kita, boss. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yashan, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall.